Oye, por razón el viejo ahí cerró la ventana, está volviendo. Que hagan aguacero. Claro, mira que acá. Ahora con esta lluvia la chimenea encendida. Ahí claro, que hay más, ahí tuve una piastela y más. Ahí es leer y maquetear y escuchar música. Como día está así desde alguno, parece que para la foto va a tener eso. No, porque me negué, de verdad. No, órale. Eso es que no veo venir otro barco. César, dijo la tía que no, que ya no.